Емо Исус почвиња палем, те вакира ленги ко параболе вакирибаја. О небесно царство дикила сар о царо кој ќе бија плечавески. Ем бичаја плес лугенте викинен е канимен ко бијав, ама олана маглетеавен. Палем бичаја ја верес луген, вакирибаја. Вакирен е канименги, еке спременгјумо ручко млејунција хем огурува тане чинде, хем сајтано готово, авен ко бијав. Аула ни мислинге башодува, хем гелепеске, ие кипли нива, ајавер кипли трговија, ајавер астарге олескеле слуген, увреджингелен хем ударгелен. А од царо холјангја, бичаѓа плевојска, хем ударгја одоле манушен со мударге слуген, хем таргја оленгиридис. Тогаш вакиргја ленге плес лугенѓа. И веселбата ни готово, ама оканимена си не достојна. Одолеске икловен ко сокајќа, хем коборка аракен каниненлен ко бијав. Хем о слуге иклиле ко друмија хем ангелен царнен касо аракле. Е билачен хем е шукарен хем о бијав пердило гостен цар. А кога од царо куѓа те дикеле гостен, диклао те јек мануш кој на сине уравдо бијавеске решеа. Хем вакиргјалеске. Ама ласар куѓа на кате бизо бијавеске решеа. А овкјутинела сине. Тогаш од царо вакиргја е служителенге. Панден олескере пре хем оваста, хем фрденле акатар ко крајо ко каранлуко. Одотека ово ројба, хем крцкива танденца. Соске бутитане сој викиме, ама харитане избириме. Тогаш о фарисеја гелем договоренге пес сарте астарен Исусе колафи, хем бичагелеске преученикон заедно околенцар со подржинена е Ироде. За да те вакернеске. Учителе џанаја дека сијан чачутноем дека ко чачи песика веале не манушен, е девлеске ко друму. Хем надараја никастар, соске надикеа ко лико е манушенге. Хем агјар, вакер аменге, somисли неа ту. Дали тано дозволимото делпес даноко е цароске или на? Ао Исус халило ленгоро лукавство хем вакерја. Соске искушиненаман лицемеира. Сикавен манге пара даночно, ола ангелеске денари. Хем вакиргјалинге. Каскоро тано акава лико хем надпис. Вакиргјолеске е цароскоро. Тогаш вакиргјалинге. Денле сојтано е цароскоро е цароске, а сојтано е девлескоро е девлеске. Хем штом шунгјодова чудингепес па му клеле хем гелепеске. Ко одовадиве алеки лесте о Садукеја кој вакерена кај на е воскресение, хем пучлеле. Учителе, о Мојсе вакерја ако некој мерела бизо чаве, олескоро прал нека лела олескере ромна, хем нека ваздел леске потомство пепралеске. А ке аменде сине ефта джене прајла, о прво жени ѓапес хем муло, а пошто на синеле породо му кляпле ромна пепралеске. Агјар хем од дујто, хем од тритода, царџико ефтато прал. А палосарине мули хем и ромни. Хем агјар ко воскресение, каске таро ефта джене као леске ромни. Соске сарине синеола. Ао Исус одговорингјалинге. Ки заблуда сиен, соске наџанена о писмија, ниту е девлескири сила. Соске
ко воскресение, ниту кален пескеромни, ниту кален пескером, него тале сар девлескере ангеля ко него. А баши о воскресение муленгоро. Значи тингенли со вакеѓа туменги одевел кој вакерла. Месиум одевел Авраме скоро, одевел Исако скоро, одевел Јакове скоро. А одевел наетан одевел муленгоро, него дживденгоро. Кога о народо шунгеодова, чуди не напесине баши олескоро сикајбе. А кога фарисеја шунге дека кјутинкергјален садукеен, кедингепе заедно колендар законнико, почлалете искушинеле. Учителе, којата ни и бари заповед ко закони. А ова ке ја лески. Мангле господаре тледевле, сатле срцеја, сатле душеја, сатле гогјаја. Одојајтани и најбари и прво заповед. И дујтотани сархем акаја. Манг тлепаше сартуте, ко дола дуј заповедија висине на цело закони о пророќа. А кога у фарисеја сине кедиме, о Исус пучлале. Сом истина баши о Христос, каскоро чавотану. Вакергја олеске Давиде скоро. Вакергја ленге. Сар тогаш о Давид, преко духо вакерлале Господар вакерибаја. Вакергја олеске Господар имле Господареске, бештар имли десно страна, джикоте чивава тле душманен тело тлепре. Магјар, кога од Давид вакерлале Господар, сартано олеске чаво. Никој нашти синете одговорно олеске ниту лафи, ниту некој осмелињапес таро одовадиве веќе те пучеле.